Ibiganiro bitandukanye by'umurenge, uyu munsi twasuye bamwe mu baturage batashe ahitwa mu Karingi, aha ngaha turi kumwe na pasiteri, abantu benshi barahazi iwiwe hari hakurya, ni hakurya yo mu Gatatu, ku bari baza Gatatu, pasiteri witwa Mashamba, uyu munsi turi kumwe nawe twamusuye aho atahiye, twashatse kureba neza ko batashye hano iwabo. Hano iwabo hari indiri y'abanzi iteye ubwoba, za Bicumbi, hakurya kwa Mukongo, hano hejuru haja mu Gisaka, kuko imisozi yose yari yuzuye amaka. Ariko nyuma y'uko aba banzi bavuye mu Minembwe, uyu musaza yaratashe, yafashe iya mbere mu bantu batashe, yakoze iby'ubutwari bukomeye. Si ibyo gusa, ahubwo yavuye n'i Bugande yanze kuba mu bindi bihugu, ataha i Murenge kugira ngo aje kuba muri gakondo. Hanyuma umusaza wacu umerewe gute muri iki gitondo, mwabyutse gute? Mu gitondo twabyutse neza, turaho twashyitse imuhira. Yego. Twarahungiye kwimishasho. Abatubwiye ko abanzi bagiye, bahaguruka turaza. Njyewe navuye kwimishasho umunsi w'akazirimo, taha mu Bidego, hasiba na kabiri na gatatu ndashyika iwanje kuri Beteli, muri Beteli. Muri Beteli niko hitwa? Niko hitwa. Yego. Muri Beteli. Naho abanzi bose bari, kandi nije uheka mu banyamurenge bose. Niwe wari uheka? Nije uheka, nta wundi wari imbere yanjye. Imbere yanjye gusa hari abanzi, kurya Bibiliya ivuga ngo hari inyanja n'imanga. Yego. Natwe niko twari tumeze. Igihugu cyari kigoswe, cyari cyaragoswe n'ababazi, baragitemye kirashira. Bari bavuga ngo hakurya y'iwacu ngo hari 4,000. Aha muri Bicumbi? Aha muri Bicumbi. Murumva 4,000 by'abasoda. Aho muri Bicumbi. Byaje gutera umuhana wawe gusa? Byaje gutera umuhana wacu gusa. Aho niho turi. Abanzi baragiye, baraduteye nyine, batwikiye, baturasiye amazu arashira, batujyanye ibintu byose byarashize, nta kantu tugira. Imyaka yarashize? Imyaka yarashize, amazu yarashize, nta muntu ugira inzu zarahiye. Turi mu nkanka, turi hano mu nkanka, turi mu nkanka, ariko twaratashye ngo tube mu nkanka, ariko tugume iwacu. Nuko igihugu nticyovamwo abanzi ngo tukihorere tukireke. Twebwe kwizera kwacu, dufite kwizera kwacu icyabakuye ko batazosubira kugaruka. Ko niko kwizera dufite. Turabyizeye neza neza, na delegaso zaje zaratubwiye ngo ndabita bizosubira kuba. Turabyizeye, nabo turabizeye. Natwe dufite kwizera ko ndabita bizosubira kugaruka. Ibintu byarangayiritse, ariko turahari kabisa, turakomeye, ntako tumeze, turi aho ngaho, turi mu gihugu. Tutwova mu gihugu ngo tugende twangara. Igihugu cyacu ni igihugu cyacu, ni gakondo yacu Imana yaduhaye, twoyivamo. Nubwo ibintu byarangiritse kabisa, abantu bino, abantu bari iyo ngiyo, abantu nta muntu ugira akantu, nta muntu ugira icyo aryamaho, nta muntu ugira icyo ariraho. Abantu bose bari gutyo, nta kintu, nta muntu ugira harara. Turi ku musozi gutyo gusa, ariko twaratashe. Abantu bose baratashe, basuye mu mazu yabo, baratashe. Uko niko tumeze, turatuye kabisa, turatuye, turaha hamwe n'Imana. Twizeye Imana, tuvuga Imana yabanye natwe, Imana yagize icyo ikora, Imana yabaye ruteturura ikadukiza. Ntacyo twogera Imana, ntacyo twogera Imana. Twabonye Imana kabisa, twabonye Imana nyamana, twabonye Imana nyamana. Aho mwaboneye ubutegetsi, amami n'amami yagiye atsimburanywa, niki mwavuga ko ubu butegetsi bwa Gisegeti? Twebwe turavuga ubutegetsi bwa Gisegeti ni ubutegetsi butakunze igihugu. Gisegeti ntiyakunze igihugu, ni ubutegetsi bw'ivangura. Ubutegetsi umwami ntazavangura abantu, naho yazanye ubutegetsi bwo kuvangura abantu. Hari abapfa n'abadapfa. Ni ubutegetsi buvangura amoko. Iwe ubutegetsi bwe ni uguhiga ubwoko bw'umurenge ngo bushireho. Nta bundi butegetsi we si ukurwana ngo ariko ararwana intambara. Intambara barazirwanye n'abasoda.
abasoda bari bahari baba bararwanye baze barwana, ariko se abagore ariko bararwana n'abagore n'abana. ese abasoda bibo mwabonye bashoboye kurwana uretse indege zabatabaye? Ni indege zabatabaye, ariko kurwana intambara yo hasi bari barananiwe, intambara yarabananiye, atabaza indege. atabaza indege nuko. Hanyuma murakoze cyane, tugarangiza kino kiganiro ndagira ngo niki wavuga kuri ubu butegetsi bwacu bwatabaye abaturage, niki wavuga ndetse kuri niki wabavugaho? Generali batugiriye neza, ntako twobona tubavuga, ntako twobona tubavuga kabisa kabisa. Generali ntako twovuga, ntako n'amakenga baradutetuye pi, baraduteturiye mu gihugu babaye ruteturura, bunamiye urutembye, urwacu rwari rutewe bararutabara. Mureke bitahire mu buturo baze kunywa amata ataratekeshejwe imiravumba. Igihugu yagikuyemo umuvumo, haba n'umuvurira uzobasubiza ibuhekwe. Nuko umuvurira wiwe uzobasubiza ibuhekwe. Generali twamuvugaho, turamukunda cyane. Nuko muramukunda cyane cyane, turamukunda apana by'amahimba, turamukunda pepepepepepe. Yego, murakoze cyane, turabashimiye mu by'ukuri kuko mwafashe iya mbere, mwakoze iby'ubutwari, mukaba mwaratashe mugatahisha abaturage bakaba batangiye gutaha bose, nubwo bigoye ntabyo muhaya murya, ariko kandi abagira neza n'amazu muri hanze, bwira mesaje uheza abagira neza. Mesaje abagira neza, mudutabare, dutabare, tubuze ko tugira abana baradupfanye n'abagore, abantu bamazwe n'inzara, turi hanze dutegereje ko imvura igwa, imvura izogwa tuje, turi hanze pepepe, uko ni ukuri. Amazu yose yarashize, umunsi imvura izogwa tuzoja tubaho gute? Ubutegetsi bwacu, ubutabazi bwacu, mugire imbaraga zose, mugire imbaraga zose, mushakishe imbaraga zose, mudushakire ibintu twosakaza amazu, mudushakire ikintu twosakaza, tuzoba ku musozi gusa, twobaho gute? Kandi nta zindi mbaraga dufite, imbaraga zacu nimwe. Mudutabare kabisa, muturengere, mushaka ukuntu muturengera abantu bo Minembwe, tugeze habi, abantu batwikiwe tugeze habi. Mutabikoze gutyo nanone tuzobapfana, tuzoba dupfuye. Mudushakire ahantu hova ibyo kurya, mukohereza ibyo kurya, mudushakire ahantu hova ibyo kurya, mushakisha uburyo bwose, nimwe bagabo, nimwe imbaraga zacu, nimwe turi kumwe turasangiye. Iyi ntambara nimba ihari turayifatikanyije namwe, ariko ntituzorwana tutarya, ntituzorwana tutagira aho dushyira abana. N'agasukari ntako mufite kamwe abasaza? Agasukari utekere iyo myaka yacu, ubonye imyaka yacu iraho, ntitugira agasukari, turarwaye gusa, turi abantu bapfuye bari aho batagira agasukari. Ariko mutwunganire, nta kundi, natwe twunganiye igihugu, tuba twarakivuyemo tukagenda iyo abandi bazabaje. Muri abo kwitabwaho cyane, tuba twarakivuyemo tukaje iyo abandi bazabaje, ariko mwarabyanze. Njyewe byarananiye kuvuga ngo nsige igihugu, nasize abana bafite inzu, ndaza baraninginga, abana banje baraninginga, ndaruha turakorogana nabo, ndanga ndavuga ngo ndatashye, nzoze kugwa muri gakondo yacu, ndaza. N'ubu niyenda mba narabonye umwanya wo gusubira, ariko sinosiga igihugu ngo tukivemo, ariko nta kundi twogira. Mugire uko mutubwirira, turaho turapfuye tugeze hano. Yawe y'amavuko, imyaka yanjye iyo ugejeje? Njyewe navutse muri 40. Muri 40? Ine yuzuye? Ine yuzuye. Ufite imyaka hafi 90. Imyaka imaze kuba myinshi. None wagiye ubona n'ibita byagiye bitsimburanwa muri kino gihugu, kandi cyane cyane byagiye byikora ku bwoko bw'abanyamurenge.
none ibi bita mwabonye kuva muri za Murere n'ibindi bita mwagiye mubona, ubigereranyije n'ibi bita wobihuza gute? Ni ibihe bita vyabaye ibita bikomeye? nta bindi bita biraba nk'ibi. Jewe nabonye ibi bita byose byabaye narabibonye. Muri 64 niho Murere yaje. 64 nibwo Mai Mai yaje. Nitwe twari abasore ubwo. Nitwe twayirwanye twafashe imbunda. Nitwe twazaga turwana icyo gihe. Nta yindi ntambara iragiriza imbaraga. Tayo. Iyi ni ibaye ya mbere. Mai Mai twarwanye n'ababembe n'abapfurero n'abanyintu n'abandi ariko turarwana twazaga turwana. Ariko kuvuga ngo turwane amahanga atabaye yose, Gisegeti yamye ahamagaza amahanga yose aratabara ngo aje mu Minembwe kuza kurwanya ubwoko bw'Abanyamurenge hano gusa muri kano karukare muri no rukarite mu Minembwe. Nta bundi biraba. Nta yindi ntambara iraba nk'ubu. Nta yindi ntambara iragira inshusho nk'iyi. Nta yindi ntambara iragira bene inshusho. Iyi niyo yabaye intambara ya mbere kugira ngo igere ku bantu ibakubite ibagire nabi. Nta yindi ntambara. Ino niyo ya mbere. Hari urebye yagiye ikorera cyane, yagiye irasa ibitero byo hasi, uvuze ko yazanye amahanga ibihugu byinshi byagiye bimufasha, ariko hajemo n'indege z'amadrone. Hajemo indege, twe twarwanye n'indege, indege zazaga zirasa abagore, zikarasa abana, zikarasa umuntu ugiye kuvoma, bakarasa umuntu ugiye guhinga, umwana indege zazaga zirasa n'inkoko, zikarasa n'imbwa. Ni ukuri. Zarashe imbwa, zirasa inkoko, zirasa ihene, nta kintu zitarashe. Kuvuga ngo abasivili, ipopulation abasivili ngo barwane n'indege, ko turarwana n'indege. Ni indege niyo nimba ibintu byarangiritse mu Minembwe, ni indege yabyangirije. Twarwanyaga n'indege noneho itari intambara yo hasi, intambara yo hejuru. Uko mwabonaga izi ndege yazanye n'ibi bihugu, cyane n'icyo ashaka kuri mwebwe? Arashaka gutsemba ubwoko bw'umututsi ngo buveho. Umututsi ngo aveho? Niba yarakurikiye gutsemba umututsi. Intambara yashoye hano mu Minembwe, ntiyayishoye Goma, ntiyayishoye Bukavu. Kandi uzi hano mu Minembwe, kandi Bukavu hari abantu benshi. Bukavu ni kwirejo iriya ni nawe, ariko intambara yashoye hano nta kindi gihugu yashoye. Nuko yashoye intambara iteye ubwoba, ntiyayishoye Goma, ntiyayishoye Bukavu. Intambara yashoye hano, intambara y'indege, kuvuga ngo indege zirasa amazu ashire, inzu zishire zo mu Minembwe. Inzu zaremye zirasa, inzu zose zirashira. Noneho mugere hano se ko abaturage ko bararya iki bamaze kuza se bose? Ntacyo baye bari. Kuryaho ntacyo turi. Abantu baraje. Abantu ko bararya ibyishimo byo gutaha gusa. Ibyishimo byo gutaha gusa, ariko ibyo kurya byo nawe urabibona, barabiriye. Imyaka twarahinze barayiriye, twarahinze ibijumba, ibigori, barabiriye byose. Bari abantu ibihumbi, nawe ubona iyi misozi yose barabibaza. Ntacyo abantu barya. Nuko n'isukari kandi ibageraho hano. N'isukari ntitugeraho. Kuba umugere mu gatanu biragoye. Nuko ni ukwihangana. Uyu mubiri, ubu butaka ni umubiri wacu, turasangiye nabwo. Imibiri yacu ikwiriye guhambwa muri ubu butaka. Twova mu gihugu, dutabare, twova mu gihugu. Dukunda igihugu cyacu, twokivamo, kandi Imana yaravuze ngo tuzokivamo. Imana yaravuze ngo ni igihugu yarakiduhaye, tuzokivamo. Twohemukira Imana, kandi tubonye icyo Imana yakoze. Twasuye bamwe mu baturage batashe ahitwa mu Karingi. Ahangaha turi kumwe na pasiteri, abantu benshi barahazi, iwiwe hari hakurya, ni hakurya yo mu Gatatu, ku bari baza Gatatu, pasiteri witwa Mashamba. Uyu munsi turi kumwe nawe, twamusuye aho atahiye. Twashatse kureba neza ko batashe hano iwabo. Hano iwabo hari indiri y'abanzi iteye ubwoba, hazaba Icumbi, hakurya kwa Mukongo, hano hejuru haja mu Gisa, kuko imisozi yose yari yuzuye amaka. Ariko
nyuma y'uko aba banzi bavuye mu Minembwe, uyu musaza yaratashe, yafashe iya mbere mu bantu batashe, yakoze iby'ubutwari bukomeye. Si ibyo gusa ahubwo yavuye n'i Bugande yanze kuba mu bindi bihugu, ataha i Murenge kugira ngo aje kuba muri gakondo. Hanyuma musaza wacu umerewe gute muri iki gitondo, mwabyutse gute? Mu gitondo twabyutse neza, turi aho twashyitse imuhira, Yego. twarahungiye kw'imishashu. Abatubwiye ko abanzi bagiye bahaguruka turaza. Njyewe navuye kw'imishashu umunsi w'akazirimo, ntaha mu Bidego, hasiba na kabiri na gatatu ndashyika iwanje kuri Beteli, muri Beteli. Muri Beteli niko hitwa? Niko hitwa. Yego. Muri Beteli. Naho abanzi bose bari, kandi nije uheka mu Banyamurenge bose. Niwe wari uheka? Nije uheka, nta wundi wari imbere yanje. Imbere yanje gusa hari abanzi, kurya Bibiliya ivuga ngo hari inyanja n'imanga. Yego. Natwe niko twari tumeze. Igihugu cyari kigoswe, cyari cyaragoswe n'ababazi, baragitemye kirashira. Bari bavuga ngo hakurya y'iwacu ngo hari 4,000. Aha muri Bicumbi? Aha muri Bicumbi. Murumva 4,000 by'abasoda aho muri Bicumbi. Byaje gutera umuhana wawe gusa? Gutera umuhana wacu gusa. Aho niho turi. Abanzi baragiye, baraduteye nyine, batwikiye, baturasiye amazu arashira, batujyanye ibintu byose byarashize, nta kantu tugira. Imyaka yarashize? Imyaka yarashize, amazu yarashize, nta muntu ugira inzu zarahiye. Turi mu nkanka, turi hano mu nkanka, turi mu nkanka, ariko twaratashye ngo tube mu nkanka, ariko tugume iwacu. Nuko igihugu nticyovamwo abanzi ngo tukihorere tukireke. Twebwe kwizera kwacu, dufite kwizera kwacu icyabakuyeho ko batazasubira kugaruka. Ko niko kwizera dufite. Turabyizeye neza neza, na delegaso zaje zaratubwiye ngo ndabita bizasubira kuba. Turabyizeye, nabo turabizeye. Natwe dufite kwizera ko ndabita bizasubira kugaruka. Ibintu byarangayiritse, ariko turahari kabisa, turakomeye, ntako tumeze, turi aho ngaho, turi mu gihugu. Tutwova mu gihugu ngo tugende twangara. Igihugu cyacu ni igihugu cyacu, ni gakondo yacu Imana yaduhaye, twoyivamo. Nubwo ibintu byarangiritse kabisa, abantu bino, abantu bari iyo ngiyo, abantu nta muntu ugira akantu, nta muntu ugira icyo aryamaho, nta muntu ugira icyo ariraho. Abantu bose bari gutyo, nta kintu, nta muntu ugira aho arara. Turi ku musozi gutyo gusa, ariko twaratashe. Abantu bose baratashye, basubiye mu mazu yabo, baratashye. Uko niko tumeze, turatuye kabisa, turatuye, turaha hamwe n'Imana twizeye, Imana tuvuga, Imana yabanye natwe, Imana yagize icyo ikora, Imana yabaye ruteturura ikadukiza. Ntacyo twogera Imana, ntacyo twogera Imana. Twabonye Imana kabisa, twabonye Imana nyamana, twabonye Imana nyamana. Aho mwaboneye ubutegetsi, amami n'amami yagiye atsimburanywe, niki mwavuga ko ubu butegetsi bwa Gisegeti? Twebwe turavuga ubutegetsi bwa Gisegeti ni ubutegetsi butakunze igihugu. Gisegeti ntiyakunze igihugu, ni ubutegetsi bw'ivangura. Ubutegetsi umwami ntazavangura abantu, naho yazanye ubutegetsi bwo kuvangura abantu. Hari abapfa n'abadapfa. Ni ubutegetsi buvangura amoko, iwe ubutegetsi bwe ni ubuhiga ubwoko bw'umurenge ngo bushireho. Nta bundi butegetsi we si ukurwana ngo ariko ararwana intambara. Intambara barazirwanye n'abasoda. Abasoda bari bahari, baba bararwanye, baze barwana. Ariko se abagore, ariko ararwana n'abagore n'abana. Ese abasoda bibo mwabonye bashoboye kurwana? Uretse indege zabatabaye? Ni indege zabatabaye, ariko kurwana intambara yo hasi bari barananiwe. Intambara yarabananiye, atabaza indege. Atabaza indege. Nuko hanyuma murakoze cyane. Tugarangiza kino kiganiro, ndagira ngo niki wavuga kuri ubu butegetsi bwacu bwatabaye abaturage? Niki wavuga ndetse kuri niki wabavugaho? Generali
batugiriye neza ntako twobona tubavuga, ntako twobona tubavuga kabisa generali ntako twovuga, ntako n'amakenga baraduteturuye pi baraduteturuye mu gihugu babaye ruteturura bunamiye urutemvye urwacu rwari rutewe bararutabara, mureke bitahire mu buturo baze kunywa amata atarutekeshejwe imiravumba, igihugu yagikuyemo umuvumo haba n'umuvurira uzobasubiza ibuhekwe nuko umuvurira wiwe uzobasubiza ibuhekwe twabavuga generali twamuvugaye turamukunda cyane nuko muramukunda cyane turamukunda apana by'amahimba turamukunda pepe yego murakoze cyane turabashimiye mu by'ukuri kuko mwafashe iya mbere mwakoze iby'ubutwari mukaba mwaratashe mugatahisha abaturage bakaba batangiye gutaha bose nubwo bigoye ntabyo muhaya murya ariko kandi abagira neza n'amazu muri hanze bwira mesaje uheza abagira neza mesaje abagira neza mudutabare tubuze ko tugira abana baradupfanye n'abagore abantu bamazwe n'inzara turi hanze dutegereje ko imvura izogwa tuje turi hanze pepepe uko ni ukuri amazu yose yarashize umunsi imvura izogwa tuzoja tubaho ubutegetsi bwacu ubutabazi bwacu mugire imbaraga zose mushakisha imbaraga zose mudushakira ibintu twosakaza amazu mudushakira ikintu twosakaza tuzoba ku musozi gusa twobaho gute kandi nta zindi mbaraga dufite imbaraga zacu nimwe mudutabare kabisa muturengere mushaka ukuntu muturengera abantu b'uminembwe tugeze habi abantu batwikiwe tugeze habi mutabikoze gutyo nanone tuzobapfana tuzoba dupfuye mudushakire ahantu hova ibyo kurya mukohereza ibyo kurya mudushakire ahantu hova ibyo kurya mushakisha uburyo bwose nimwe bagabo nimwe imbaraga zacu nimwe turi kumwe turasangiye iyi ntambara nimba ihari turayifatikanyije namwe ariko ntituzorwana tutarya ntituzorwana tutagira aho dushyira abana n'agasukari ntako mufite kamwe abasaza agasukari utekere iyo myaka yacu ubonye imyaka yacu iraho ntitugira agasukari turarwaye gusa turi abantu bapfuye bari aho batagira agasukari ariko mutwunganire nta kundi natwe twunganiye igihugu tuba twarakivuyemo tukagenda iyo abandi bazabaje muri abo kwitabwaho cyane tuba twarakivuyemo tukaje iyo abandi bazabaje ariko mwarabyanze dusiga igihugu njyewe byarananiye kuvuga ngo nsiga igihugu nasize abana bafite inzu ndaza baraninginga abana banje baraninginga ndaruha turakorogana nabo ndanga ndavuga ngo ndatashye nzoze kugwa muri gakondo yacu ndaza n'ubu niyenda mba narabonye umwanya wo gusubira ariko sinosiga igihugu ngo tukivemo ariko nta kundi twobwira mubwire uko mutubwirira turaho turapfuye tugeze hano.